Somos alumnos del colegio Sofía del Viv. Estamos muy contentos de tomar parte en la lectura online de Don Quijote de la señores Su nombre es Don Quijote de la Mancha y es el señor del tortito escudero llamado Sancho Panza. Buenos días, señor. Ve, bueno, Esto me ha Y dirigiéndose Sancho a su burrito, le pregunto: ¿Cuántos son dos más dos El burro se toma una pequeña pausa que aprovecha para repasar sus matemáticas y responde dando cuatro patadas. El empedrado suelo. No, no, te falta una más, exclama Sancho enojado con su lenguaje. Don Felipe y su esposa Doña Isabel de Amiga, llegaron también a esta tarde para oír la lectura. Después de la comida y antes de siesta estaba un aburrido Sancho en el portal de la residencia de Don Quijote, a la espalda de la licrada policiada por esto. Se levantaba Sancho. Más a lo lejos, el carruaje donde vienen los primos de Don Quijote ya se avista. A medida que se acerca se ve la pequeña figura de Don Felipe intentando controlar el caballo, que parece tener miedo de las amenazas que la guarda mujer lanza por la ventanilla del carruaje. ¡Felipe! De joyas, piedras preciosas y monedas, las dejó conjuntamente con todas las propiedades de mi casa y fincas a mi nieto, Don Quijote de la Mancha. Don Quijote, sorprendido con esto para recibir tanta suerte. Agradece a su fallecido abuelo, la donación. Tengo que decir que estoy muy agradecido a mi abuelo. La pobre mujer se ha desmayado. Desprisa, traigan agua! pidió Don Quijote. Don Felipe aprovechó esta oportunidad para vengarse de las humillaciones que siempre le hacía su mujer. Cuando llegó el agua, se ofreció diciendo: Déjenmela, yo soy su marido. Es un delito, desastre Felipe, en una. Ciertamente. Se trata de una gran señora con nobles sentimientos, don Alfonso. Desmayarse así, feliz, por mi buena suerte, es digno de una señora simpática y feliz, ¿verdad? Ahora, bueno, mi patrón. Les saludo, Sancho, acompañado de Móvil. Mi felicitación para el buen golpe de fortuna y suerte. No todos los días eh, nuestros difuntos nos dejan una buena herencia. Pero ahora, ¿qué pensáis hacer con todo ese dinero? ¡Sancho! Hace algún tiempo que te he tenido pensamientos de convertirme en un caballero andante. ¿Un caballero andante? ¡Qué maravilla! ¡Qué impresionante! ¡Qué! Sancho hace una pausa para pensar. Pero, patrón, ¿qué es un caballero andante? Un caballero andante es aquel que recorre el mundo practicando cada día buenas acciones. ¡Oh, señor! ¡Qué pena! Os podamos acompañar en nuestra aventura, pero yo soy divertido. Mas claro que vendréis conmigo, tú y Mapa. Mañana con el alba partiremos de casa. Para mi nuevo menester voy a apreciar de un escudero que me. Mape, vamos a cambiar de día.